Herkese merhaba. Su diyetinde artık sayamıyorum. 10. gün. Bir alkış hak ediyorum. Hadi bakalım. Önce bir kendimi ve su diyetine başlayanları kocaman alkışlıyorum. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Su diyetinde ben dahi bugünlere nasıl geleceğime inanın ben de tahmin etmiyordum. Hatta yorumlarda şöyle bir şey yazmışlar. Abi sen bunu nasıl yapıyorsun? İnanın Allah yardım ediyor. Çünkü kafaya bir şey koyduğunuz zaman, inat ettiğiniz zaman, biraz da sabrınız varsa yapamayacağınız, üstesinden gelemeyeceğiniz hiçbir şey yoktur. 8 yıl önce de sigarayı bir gecede bırakmıştım arkadaşlar. Benzeri durumu da su diyetinde yaşıyorum. Şimdi su diyetinde bugün size neyi anlatacağım? Videoyu çok uzun tutmayacağım. Şunu sormuşlar. Abi bir günde ne yiyorsun, ne içiyorsun? Bakın arkadaşlar, sizin için hazırladım. Buyurun. Bugünkü şu saat itibariyle videoyu anlık çekip paylaşıyorum. 2 tane elma yiyeceğim. Birincisini sabah kalkınca yedim. Marka göstermeyelim. Bu da sodam. Su susadıkça içiyorum. Üstüne bugün bir tane Americano yumuşak içim. Reklamını da yapayım. Filtre kahve içtim. Ve sadece bu kadar. İnanabiliyor musunuz? Ve enerjime bakın. Dışarıdayım, yürüyüşümü yaptım, dost meclisinde bulundum, sohbet, muhabbet. Yani sözüm ona, ben sizlere yaşadığım günlük deneyimlerimi aktarmak için çekiyorum videoyu. Bana herkes şunu soruyor. Abi ne izlemiş de bağırsak temizlemesi yaptın mı şu bu? Arkadaşlar detaylarda boğulmayın. Burada irade ve sabır gerekiyor. Yiyeceğiniz ürünü seçiyorsunuz. Ben önce turpla başladım, mideme dokundu. Sonra marul yedim, maruldan sıkıldım. Şimdi de golden ekşi yeşil elma. Bu kadar. Günde 3 tane. Bir tanesini kalkınca, birini öğleden sonra 4-5 gibi, birini de akşamleyin. Bu kadar. İşte enerjimi görüyorsunuz. Sodayı da niye içiyorum? Mineral ihtiyacımı görmek için. Çünkü bu tür ağır diyetlerde vücudunuzda mineral olmazsa vücut suyu tutamaz. Bu sefer 3 litre su içersiniz, habire kendinizi tuvalette bulursunuz. Vücudun tuz ve mineral ihtiyacını karşılayamazsanız çok büyük sıkıntı olur arkadaşlar. O nedenle ben bundan başka bugün hiçbir şey yapmayacağım arkadaşlar. Kilomu merak ediyorsunuz. Ben her 7 günde bir kilo tartılıp kaç kilo verdiğimi sizlerle paylaşacağım. Şöyle yorumlar gelmiş. Abi ya kimisi çok kilo vermişsin, kimisi bana göre az vermişsin demiş. Arkadaşlar insan bedeni ve metabolizması kişiden kişiye değişir. Ben su diyetine başladığımın ilk 4 günü acayip havalar soğuktu. Kar fırtına oldu hatırlarsanız. Kafamı dışarı çıkıp yürüyüş yapamadım. O nedenle ben şu an verdiğim kilodan mutluyum. Ayrıca da kaç kilo vereceğimi de hiç merak etmiyorum. Siz o tarafı da tasalanmayın. Ben su diyetini beden detoksu için yaptığımı unutmayın. Bazı kronik rahatsızlarımı gidermek istediğimi unutmayın. Ve ben rakamlara takılmıyorum ama su diyeti 14. gün videosunda tekrar kaç kilo verdiğimi açıklayacağımı bilin. Videolarıma beğenin, izleyin, paylaşın, yorum yapın. Her videoda su diyetiyle ilgili her türlü detayı paylaştım. O videoları izlemeden bu konu hakkında çok net bir fikir sahibi olamazsınız. Şimdilik bu kadar. Size hayırlı pazarlar diliyorum. Hayırlı haftalar diliyorum. Yeni bir videoda, yani yarınki videomda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.